بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай цӀано юьйцуш дара. Тахана 24-гӀа долу хьадис ду, Абу ХӀурайрагара хьадис ду тахана, вай лийчар дуьйцуш дара вай. ТӀе маца дужий, хӀун дича дужий. Элира вай? Элира. Делан Элчано элира бах, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جحدها وجب الغسل», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «إذا جلس بين شعبها الأربع» боху ду хьуна аьлча, иза а оцу зудчун шин кога юккъе охьахиъначул тӀаьхьа аьлла цо. Иза а, иштта шен дешнашца цӀе ца яккха, олуш Ӏарбошийн дош ду. ТӀаккха зудчунна шин кога юккъе иза охьахиъначул тӀаьхьа, ثم جحدها, иза муха эр дара хьуна аьлча, جحدها боху, и чоьхьа валар ду-кх иза. Чоьхьа валар. Зудчун чоьхьа иза ваьллачул тӀаьхьа, وجب الغسل, цунна лийчар тӀедоьжна хьуна бах цо. Цунна лийчар тӀедоьжна, кхуза хьадискахь вайна боккха пайда бу. Иза а чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа цунна хи тӀедужуш хилар билгало ю кхузахь. Боьрша стагана, зудчун шинне а тӀедужуш ду иза. Цо иза ваьллехь, шен гӀуллакх дина ца ваьллехь, марзо эцна ваьллехь, ца ваьллехь а, цунна и хи тӀедужуш ду. И декхар риваятул Муслим чохь аьлла: «وإن لم ينزل», аьлла. «وإن لم ينزل» боху ду, ша кхоччуш марзо эцна вала ца ваьллехь а, иза лийчар тӀедоьжна хьуна боху ду иза. Иза а, Делан Элчано кхечу Муслим чохь кхин хьадис деана: «الماء من الماء», аьлла. «الماء من الماء». То есть, и хьан дегӀа чуьра хи арадаьллачул тӀаьхьа, марзо оьцуш долу хи арадаьллачул тӀаьхьа, хьуна хи тӀедоьжна хьуна аьлла Делан Элчано. Оцу хьадисо билгалдоккху, дехьа, ахьа дехьара хьадисиг ладоьгӀча хьуна моьтту, хьо валлалц хьуна хи тӀедужуш дац. ХӀан-хӀа, хьо зудчух дӀакхеттачул тӀаьхьа, хьан шишни бехке меттигаш вовшах кхеттачул тӀаьхьа хи тӀедужуш ду. Кхечу хьадискахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «إذا التقى الختانان», аьлла цо, «وجب الغسل». «إذا التقى الختانان» боху ду, ши бехке меттиг вовшах кхеттачул тӀаьхьа, и хи тӀедужуш ду шуна аьлла цо. Хьо ваьллехь, ца ваьллехь, марзо эццехь, ца эццехь а, хьо юкъера ваьллехь, ца ваьллехь, башхалла яц, и ши бехке меттига вовшах кхеттачул тӀаьхьа, ламаза, вай ламаз духуш ду, иза а, цунна а хи тӀедужуш ду. Иза оцу хьадисана пайда бу, яра хьадиса вукху хьадисана, «الماء من الماء» бохуш долу хьадисана насих ду олу Ӏеламнаха. Вукху хьадискахьа, хьо хьан дегӀа чуьра хи арадаьллачул тӀаьхьа бен хи тӀе ца дужу аьлла, ду важа хьадис. А яра, хьо тӀе ма Ӏоттавеллехьа, хьо шин кога юккъе ваӀа а хайна, хьо цунна бехке меттиг, хьан бехке меттиг тӀе Ӏоттаеллачул тӀаьхьа, хьо уже чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа хьуна тӀе хи тӀедоьжна хьуна аьлла Делан Элчано билгалдаьккхина. И цундела оцу хьадискахьа боккха пайда бу, цхьаболчу нахана ца хаа йиш йолуш хӀума а ду. Иза и бехке меттигша, боьрший зудчунний бехке меттиг, цӀийндей зудчун эр ду-кх вай, цӀийндей зудчунний бехке меттигша вовшах кхеттачул тӀаьхьа а, цушний шинне а хи тӀедужуш ду шуна. Цушний шинне а хи тӀедужуш ду. Иза а Делан Элчангара, вай хьадеана долу хьадис чохьа, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадис тӀехь ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.